Tei joto Tiprasa rokni rajniti khai tongnai norok omo jotono ang tini jara rajniti khai tongnai Tiprasani bisingo norok jotono no ang paiphlaiya hambai. Tei norokni thani joto chwrai sikla wngthu, bwrwi wngthu, norokni thani ang jotoni thani no kaisa kokno kwcharnani muchungo. Kok hwnkhe tini belai khe nangkukmani kok tei belai dukho nangmani kok. Bahai hwnkhe naidi, chini Tiprasa o, Tiprasa rokni bisingtwi kwbangma accord wngkha central government bai, Bharat Sarkar bai. Indira Gandhi ni thani bo agi chwng khanao ma phaswng salaimani chukti wngkha. Tei boni yagulo TNV chukti wngkha, ATTF chukti wngkha, NLFT chukti wngkha. O chukti potro wngwi khaimani bisingo, agreement khaimani bisingo implementing wngya ebong kaj wngya, samung khlaijakya. Tamoni karonwi norok kisa phano uansuk da naibaikha ba joto agreement khai rithani je government no, Bharat Sarkar no mojbur khainai, je borokno kha lairiwi agreement khainani bagyo tubunai rok, badyo khlaiwi tubui phainai rok, borok bwswk khlaiwi bwkha londiwi kaisano nwng bai ang chukti potro khlai ri. A chukti potro khlai rithani abo samung khlai rijakya, samung khlai rijakya, abo khlaiya wng tongmani karon tamo? Norokni bwskango jotono abo kaisa proshno tongo. Tei ani bwskang to joto Tiprasa rokni bwskango abo main topic proshno. Chwng implementing tangwi khaijakya hwnkhe aboni tur, aboni bithi bo chini Tiprasano. Nwng agreement khe kaisa lorai khaiwi twi phaiphano, bini lorai no bada ririnai bo chini Tiprasano. Sei Tiprasani karonwi no o samung wngya. Bahai kwlai wngya hwnkhe, kaisa khe juddo rwlaiya koi twi phainai, tei kaisa khe je juddo rinai je dusman baino miliyo, dusman baino milwi tongo, hwnkha khe nwng jidi phano har nwng nong tongo, chwng juddo jidi phano chwngno har wngo. A orthono kaham khe bujidi. Ang kok kaisa abono sana naio, joto neta, kormi, ebong ruling party khainai wngthu, ancholik party khainai wngthu, regional party khainai wngthu, ang jotono no sanani muchungo. Chwng thansa tong maya. O thansa yani bagwi se Maharaj to sao, Motha, motha hwnwi mothasa khaina naio, tobe chwng se mothasa wngnani naiya, pholot phalat koklaio. Bini mothano swbai rwnai chwngno. Tini nwng BJP khainai, nwng tini National Party khainai wngthu, Regional Party khainai bo nwng bo jodi a agreement ni, a chukti potro ni jodi dabi hoite joto je manthai sokthai mankhai, nwng tini BJP phano khaidi, CPIM phano khaidi, NSPT phano khaidi, IPFT phano khaidi, INPT phano khaidi, Tipra Motha phano khaidi, tobo Tiprasano baglai chalainani nango. Chwng o kisisa common kok ba topic kokno aswkno bujiyaui khali rajano maya, maya hinlaio, kintu a maya hinthani no bini jur komirwi thango. Plus boni yagulo ruling party khai tongnai rok to kwbangma no tabukbo raja hinwi se mani ya rok, omo hai onano dornai tongo. Jai hok, abono to ang wngko tuya. Tobe to je bolongni chukti bai NLFT rokni je agreement ni o kaj implementing khaijakya ni karon no ang hai neta khainai, ang hai wngko khainai, MLA khainai, ang hai wngko sadharon party ni chaluk tongnai, omo hai dorni borokno komjor khlaio, plus bo hai borokno omtwio wngko khlaio. Ang jodi soi tini o o tokha kosom rok bai jug riwi wngko riwi tongkhai, tokha kosom rokno jug riwi phan ri tongkhai, bo oboisoi tei kaisa ani Tiprasani uporo bo wngko khlainai no. Hwnkhe o kok rokno no ang tini dukha nangwi mangkokha. Chwng romdi, tabuk phano se chini Tiprasani bisingo ang o kwbangma district nugo, bore Riyang de, bole Jamatia de, bore Gudupai de, mo hai hinwi mang se dol kho. Tabuk swk jora. Hwnkhe nwng bahai khe thansa wng manai, nwng bahai khe thansani samung, thansani mari wng manai. Are Tripura rajya o Tripura sorkar no khiklainani, mwsarinani, gerok rinani abo chini yago se ble. Chwng voter ni yago se. Chwng kaham sakhai tori mano. Tobe tei kaisa kok nangmani kok ang sauna. Maharaj tai se tang ma saka. Tang hingkai bolongni borok khainai bo norokno, swnamnai bo norokno, bini manthai bo machaya, bini santhai bo saya. Machayani karon wngo. Ang bini o kok ni twi ang agree khaio, ang accept khlaio. Chwng bolongni borok hwnwi chini bolong borok buini hao tongo, buini phataro tongo. Tabuk chwng para amchaino, nok amchaino torinani bagwi chwng jotto borok wngkha wngdi. Sara bukung bara rok, hokang balai rokno wngthu, jotono para amchaino tongthu, bo nwng bai baksano kam khai chai yakui uko nukhung hukung khai borjak kaijak borjagwi tongthu. Tangwi khe bo hokang balnai phano wngthu, jotono chobani takhuk rok. Tini chwng thansa wng mayani karonwi to borok buini hao ma tongo. Buini phataro, buini nok duar duar khe ma tongmani karon tangwi chwng thansa wng maya. Tini le sai mankha na, kwbangma borok, bolong borok kwrwi khe hwnwi tabuk le bukung kolok rok, tokha kosom rok, nini nogo thango, bike chalogwi thango, nini para besaro phano hor dibor khe chuwak nwng phaio. Tabuk le chwng kaham khe no mokol pa khana. Obono chini Tiprasarokni nature ebong Tiprasarokni character. Buini dophano khai, buini bongsono, buini bwsano khai haphaidi welcome hwno, nijino khai get out hwno. Nijini bosongni borokno khai get out, buini hinkhe khe welcome. Chini abono raida chaya. Ang uansugo, ang kha khlaio, jotto Tiprasarokno koiwi sao, kha bai khuk bai hamjagwi sao. Norok Isorni hamari jotono man tongtho. Chini bwkhani thansa bo tai ta kuruktho hwnma hai. Tobe buini bosong ba nono nini ADC o phan riya, rang riya, implementing wng riya, oi dirgo time met lai ri rohorma khe aswk se kaham. Tangwi ulo borok nangya, no need hwnwi sarina bagwi. Under ADC area, no need. Ebong no need inner line permit ba everything and everyone. Amo hai khe borok sawi. Jate buini display o bwskang level o mo hai khe kok gorona bagwi. Hwnkhe aboni bisingno joto neta khai tongnai, kormi khai tongnai wngthu, party ni warriors wngthu, worker wngthu, ang kwbangma norokno sao jera bukung bara rok. O Tipra hao norokno tongnai, norokno chanai, chwngno tongnai, chwngno chanai, chwngno wngkunai, aboni bagwino thansa wngnani nango. O implementing kaj wngya, hwnkha khe je agreement ni tinta hai mo hai kwlaio. Oboni bisingo chini opmanjonok tai kunu phano kwrwi kha. Central hoite pura world o ponto obo opman wng thanai. Tang hwnkhe jodi agreement wngmani bisingo a jinista porichalok khlaijak ya hwnkhe tangwi abo nini bosongni bagwino, nini bosongo no gura tongo. Jemon Rabon khe hino Bibhishono gorer sotro Bibhishon hinwi. Ei a sotro no rutuk di. Dormo juddo khlai tongo, Rabon to do khoklang khe paikhe, tobe to dormo juddo o Bibhishon logi Riyang twino chini Tipra o bo Debbarma wngwi ba Tiprasa wngwi, eko Riyang, Jamatia, Debbarma, Koloi, Molsom joto Tiprasani bisingo tongo bukung korok rokno jor rinai. Mo hai bekti se, mo hai bekti no khoroksa khoroksa rutugwi tokthar di nangkhai. Bo tongwi se chini bosong nong tongo hwnkhe, omo hai borokno wngkho pair khibdi. Jotono no hambai, Jai Mahakal, Jai Jagat Ma Uma Devi Ma, Jai Devadideb Mahadev. Ang kok bara narakliya, orono ani kok narakha, jara kokno share khailai di, tang hwnkhe chini nangkukmani ba. Amswkno jotono hambai.